Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ira suuda raf eke nan kaysa. Ne katatahtantu bokku bat daagul xiba daagi masasa kennele tabennum. Suudaan halsayke Islaam ma maxaa lihi xaagidu gittah atani mine sarkuni Rasuulu tuda fin akini fakkinteme. Falastiini Xamaas ke Fatax fanartunah agat ke agata inkitun Xuusi tinge firma akini yeleni mishen gen magaalala abukseni masasa dagati fakkotu arasi daagu. Suudaan xaalat u gittah atani mine sakinuku Kempinski hoteleliye Suudaan sayke Islaamiyan dabbuhu arxatna maro sakinuku arxida fena akini tellemiye. Tamada fena tuga xatiki sayke Islaam maxaa lihi fayrihi fayyahanami makko gadaka kinukuya. Tafena kini namero gidi sugelonumuye tukke kadu tengele Amerikaya lihidita Arabaya tukkal Masri iddanukuya. Tukkal kadu IGAD gubaka kini hiya sakinuku Jubutik diplomasi sala heli sugah yanna Doktor Nabil Maxamed Axmed akini miraxise tanimiye. Tamada fena hadaltunah kadu sayke Islaam xaagidu gittah tanimi kini tuh Suudaan la yandabbuhu arxateni hinda fena akinuku namero gidi kini tukkal kadu dimomaitunah kadu arxateni kini sitalihi walalonum. Caafiyat malakahan Doktor Axmed Ruble Cabdille macarli erga afuxat anukuye. Kudiva rasifan akini kadu hayste yenemiye tukkertunaha mango socoltika garayte hi gabi eddah socoltiye tuh iruh eddah wada dhaxtan socoltikinukuye. Tukkal kadu kagide tulih ekenirke kan angara okini kadu yellih yenemiye. Makkede tijina gad gabi kinar xal sukte hiye tukkal kadu Kudivara kanarsi malaka dengele henda fena akini kadu de isu kadu dengele henemi tukkal kadu iro wadultona arxateni makko gabil yargeni kin xaagitona kadu arxatil hengura kemikte kini tamada fena akadu ella kursa kustemito xaagida kadu farakka lehana imil ekeni iro xaagida kini tukka edeyeni henemiye tukkal kadu mango socolti Afrika ke de ekeni tengeleme. Dafena kini Jeux Olympiques tugaxatiki gumcatah fakki mele Jubutik macalle tana xele maye malxintak kini tokkelede kini kadu anglaleme. Jubuti tugaxataki macalle erga kenede anglalemi tamaha kili malxitak tana xele makinuku fuxat kaka Maxamed Ismaciil Fatax ka keni tukkal kadu tukkel simbil ka gabata keni kadu ambulelemiye Sami Xasan Nuuru, Muxadiin Cabdi Waciisi, Ibrahim Xasan Buuxuye tukkel kadu mango goroyan xele makadu judoka Alexandra Xuseen tugaxataki macarloko keni kadu ede anglalemiye. Tukkal kadu Jubuti humun habasma margila arxati henna maliya kadu subvention diyo jiyar xuku kadda cukul okeni kadu dowlata barxat keni he Jeux Olympiques kfetatan Sacuudi ciisha garat fuxat kakanukuya. Maxamed Xuseen Barkat ke ne maxa tugaxataki badigi ruhu wadul kadu de anglalum. Dowlata Basma Cumar Gele tama xele malihi kadu angara okeni kadu yelleh sugemi tuhu tama hanharaka tokkeli drapeau arxuku sembil keni tabse Fatax laya tokkel kadu Paris magaalala ken lih kadu ken cukuluhu tokkeli kadu getimamaya. Tuh kaadu arxi doolat abba mango waadul kinnitam qaylemaha kaad qukleh tuh inkih arxat maaliya waadulu rig kinni arxateh iye gubuti dugaxat kesitam malxin takke tanna qaylema tuh jidoy ardaya badigirih waadulu macarluk kinni kaadu eddi angalenum. Caynaashuhu tusmeeyo, gaawe ay u cugata, ku caaleema saarteen. Madaxweynaheena ciiltira, deeqsinimo ku caanbaxay. Cuudkuu inii huray, kumaydaan ciyaarine, kumaydaan ciyaarine, waad ku caana maasheen. Jabuutina cisayniyo, sharaf aad u culuso, caynaashuhu tusmeeyo, gaawe ay u cugata, ku caaleema saarteen. Tuh kala ardi qaylemaha dugaxatikki arxihi Paris magaala kinni kaadu quleniye tokkel carmeen gadaw kenni habeeni tuh arxihi qaylemah kaadu arxatenihinna madebiti fan kinni kaadu yemetenimi tuh kaadu tamakki kahtabennaha ardi qaylemah tunah kaadu Fattax Fowaxtanukku tuh kaadu ken barisah tanna Sucuudi kinni kaadu ardi waadulu arxataniye kinni kot sharcuku ken lih kinni kaadu geetama kaasugehinimiye tamakkel kahtabennaha mece garayu kinni keni habeenihinimiye tokkel kaadu Jeux Olympiques maruh eddah Sucuudi macarluk kinni tokkel keni garayte ardi qaylema kaadu arxi gubutik ardi qaylema tokki fan hayste kaadu mece gural kinni kaadu qulenihi tokkel kaadu maxaya village arxuku arxat kenihin madab fan kaadu haysteni tokkel kahtablennaha gubutik ardi qaylema kadam kinni kaadu caanbalanama tuhu Jeux Olympiques macarluk angalonuhu tokkeli kahtablennaha ardi qaylema kaadu mece gural kinni kaadu temetehi tokkel kaadu carmece garayu kenihi habeenime. Madaxweynaheena ciiltira, deeqsinimo ku caanbaxay. Cuudkuu inii huray, kumaydaan ciyaarine, kumaydaan ciyaarine, waad ku caana maasheen. Madaxweynaheena ciiltira, deeqsinimo ku caanbaxay. Cuudkuu inii huray. Caana maasheen. Bien arrivé, on vient d'arriver à Paris. Xasan Siciid Daraar tokkel kaadu kadam faylis tokkel kaadu kenta beni garayu kinni. Tukkal yan daagut gaxat kan fakka kacaye tuh xagay waadal tunah kaadu arxatan digir kinni waxarda bal carar kinni gersenimiye kahkel kah bulah tannaha. An fakka kac wazaarata tuh xagay waadul arxatenihin digir ki geeti maka tokki fan kaadu macar lehtan Sucuudi kinni an piyasa xigidan si calehenna Axmed Cali Faad kakanuku tokki fan haysteni tokkel kaadu waxarda bal carar kaadu ibku cusub waadulu arxaten championnat xagay waadul cundaneti macarluk eddi iyen gerehi tokkel kaadu fadhita tamman sofake hinama kaadu digir xagdele raga gedanke waqtunuhu macar irga kinni kaadu an fakka kac wazaarata tokki fan haystehi xagay waadul tunaha derbarite rakakayay arineta mandaray derbarite inkihi macarluk kinni tuh tournoi mar fakkan tekkeme. Brizana kaken association away tournoi d'été organisé bni sugne. A tournoi d'été ça fait pendant un mois garak sugte. 16 équipes kni bdici, plus que un mois garde, mashallah. Away asaku phase finale kaka makitna. Kadu micinal ne garde, micinal ne gabakalte, dans de bonnes conditions. Cundanitay, xaafat cundanitay, egla Suculti, afkakac wazaarataka inkihi gaddagiyahinna. Cali Sibix fan kin haystenumu, Cali Sibix rakakela carwasina saduh tanke tangihro gara kakinukuya. Fondación yuuji arquku doolat abbalmu gaciseenih qarwah akkin qacdu tusinna ke tubbulat geetimah yah marah. Toom ikla akkin abeenim iye tokke fan qacdu haystehtanim iye tuhu Fondación yuuji daqrakas qalah yanna directeur général Maxmud Cali Fuwax kan irga kinnihi tokkel qacdu rakakay soqolti ke hinnama qacdu yatine ke wazaarat ka tonnah qacdu directeur des affaires sociales enu yah saqal kinni qacdu de geetima kay tokkel qacdu préfet adjoint enu yah Saciid Waabari Yasow, filsan qacdu député ke Cumar Axmed Waciisi arxiye agat mejlisi ke innama tuh gilah saqal akkin qacdu arxal kinni sugemi tamakkel kah tabinnaha qarwa sinnal sadu takke tangehlulu tubbula ke tusinat koshtani tama wadal arxatinin qarwa mekla abbol takke tan qarwa tokkel mekla kakka abeenihi tokkel qacdu kah arxatenihinimi tusinna ke tubbulat yah marah ke erkelale yah marah akkin tamaxatu qacdu arxatenihi makkeli to program axagide qacdu mice gudal akkin qacdu fukot kakka abeenihi hol hol abeenin gamadala taway qacdu Cali Sibixra kake dal akkin makko qacdu tokkel fukot kakka abeenime. Doolat abbalmu gaciseenih qarwah madabi saqala yanna Maxmud Cali ikkin tokkel yaabe habe yaabla takkel kah bulatan heleget nahnanimiye Cali Sibixi to qacdu hay baritel qacdu faknehi taway qacdu Cali Sibix kinayta mandarala bol takke tan qarwa akkin qacdu tusinna ke tubbola wadu arxatayni tama qarwa tona qacdu doolat abbalmu gaciseenih qarwa akkin nukuyo qarwa sinat qacdu sadu yangaxlonuhu hinnama qacdu bola ishtah yah marah arxatenin qarwa akkinim warsi. ADDS tonnaha mango rakakay guftahay xayyu fan akkin qacdu haystenimi xayyu fan ilimitena ADDS kin kittani ciseenaha garaytehtanimiye rakakay mejlisi abbahen Maxamed Xumed Ismaciil ke préfet adjoint enu yah Maxamed Cawad akkin nukuyo directeur Mahdi Tugax tokkel macalli irga fuxatanuku soqoltinni kinin harak angaraw yelle to soqoltilli angaraw yelle gamadala rakakay mejlisi madabi haddala firma akkin heenihinime tokkel qacdu 19 takke tana projet kiye tokkel arxihi barol yah marah ke comité dafnal qacdu entreprise arxat le yah mari fanala etinge firma qacdu arxat ka heenihinime to inke arxat keni ka heenimi bola ishtah yah marah wadu arxateni makkoy tokkel qacdu arakakel geetima yah marah arxata to makkor kekkeni haanahay tokkel inkehi arxal yah mari qacdu to tamale giddanelle adhigen arxala akkin to makko arxat keni heeni tinge firma tonna qacdu comité local ke hinnama qacdu entreprise le yah mari fanala macar loko kenni qacdu tekkeme. ADDS ki faytatan soqolti directeur Mahdi Fuwax kakkani medixo fan akkin haystenim. Medixo fan qacdu ilimitena xalkeni garatemi. Medixo faytatan soqolti cokkal général hinnama qacdu gasleye. Tokkel qacdu angaraw yelleni angaraw haddal qacdu medixo shicbi qacdu mutxaka kinin keni warseni hile wayti garaka kinukuye. Aki araka tona qacdu makkoyu ractetan wazaarat fan qacdu tabiswami aytkuma keni yehetu. ADDS directeur hinnama tona qacdu sukur ke kanna program ke projet luke mete to qacdu apiculture arxuku malaba kaba abane hintama ke laitière arxuku xanak tona qacdu abwana hintama projet wadlu luke mete yekini ken ifimisem ekin directeur Mahdi. Tama irga qacdu tona qacdu arxihi dallay afay fan haysteni tokkel qacdu centre communautaire e qacdu kumudda Prospère arxuku arxaten. Tamadda Tugaxat kin harsidah qacdu disne kakabwana hin madaba ya yunti madab elikini hin arxala tokkel to irga tokke fan haysteni kah bulatan qarmice angaraw kini dallay afi hayunti qacdu keni habehenimiye rakakay soqolti ADDS directeur général ay tokkel qacdu préfet adjoint Maxamed Cawad aya. Kul selesi gaddasine gaxsa. ADDS takkel birkat barake qari way sarrako dirillaha. Cibina takku way sarrako dirillaha. Doolat mara takku way xaraggo baqsarra ile daffe arreke masuginnay. Taway takkel ta qarini haana heninimi gaddar rufune hayta. Ta macawanat kakabe marake xayyu makabanay kaaduna takkini lamma ittehi inkehi kul seli gadda gaxsa. Kaadu birkat bara abi sodda mumutni haana. Kaadu ledda hayna birkat lukma shaginninoy. Birkat kiye ta qarini hayyaha henihi maraha. Inkehi kul seli gadda gaxsa. Tokkel ADDS kin kittana cisenehen ADDS DG Tugaxatiki Mahdi Maxamed gax tokkel abeh yaabla kah buleh tanah cusba makkoy cusba walul yanah mashruuci teknikadu tawaya nayfukkuneh yananimi dumah sugayatemi baarul yan marih fanal akkin kaadu entreprise leh martikeke hinamay kaadu araxal yan maral fanala kaadu araxatanen makko kinnuku tama cusba maya araxatanen programa diyas baxti kinnuku tu hinkihi tusina ke tubbulah waadulu baarul tunnah kaadu dacaral yan mari kaadu baarul yan hangi yanim ariga kay toomut xaagelli argana dhaxla tuhim kaadu sinni gabak dhisni kah baninnaha cusba mashruuciyu tuh kaadu diyas araxatat kinni tawasaku xayyufan akkinni bahnim kinniyemtuhu ade diyas Al Mahdi Maxamed. Tuukka yan dhaaguhut gaxatikki birkinnuku kaddar orob okkin kaadu orxiirademi tuh tugoraka dhagahamoya. Durri makaftahla tunnaha balxu yan dabbay malaaxu li carar tunnah kaadu kaddam kinni ayyunta biyaka kay carwa kaadu keniki fincisa kaya. Akkinni malaaxu li carar tunnah kaadu xankari tunnah kaadu heehiye. Tukkil kaadu inki awki dirabe sidix yake hamar kaadu dibiyaktem kinni warsana. Sous-préfet durraka Abdalla Kamini keetu kararka kay socod tukkil gedita kaadu tukki fan gaxaysteni tu marih kaadu fooxala tunnah kaadu fan ditaxtanin keni habakaya tuh kaadu kaddam kaadu ayyunta dibiyakita kaya tuh malaaxu li carar kaadu ayyunta dibiyakitehi tunnah kaadu rabedi inkehi carwa kaadu dikenik fincitehi tama kaddarobu durraka ila balxu yan dabbake malaaxu li carara radehan kaddarobutu ayyunti tunnah kaadu kaddameti dhaggimim kinni warsanam. Tukkal cartal kaadu tunnahen rob kinni bir radem kinni warsanamay tukkal kaadu ayyunti kaadum eddi biyakiti carwa kaadu kenik eddi filcintem kinni warsanam cartah tugaxatiki tukkeli kah bulatanaha bir radehan rob kinnukuyo tukkal kaadu kadda xaaxa kinni hiye tu xaaxa tugaxatiki campement Ongalow le arala waxay sirar xatina araxal kaadu kaddam biyakehi tukke kaadu poteau électrique arxuku korana poteauyat kaadu di fincisa kaya carwa tunnah kaadu gak finciti hamar dikinin carta ville tugaxatiki tunnaha tabanta mutaketan carwa kinni kaadu eddi biyakiten kadda xaaxayatay weecal tunnah kaadu arxihi xaaxay kaadu mango burar ikkini kaadu fincisem ikkini iyanam. Tokkel kaadu localité de Bulle tugaxateki tama kadda xaaxay kaadu radehya kaadu kaddama ayyunti eddi biyakte carwa kaadu eddi fincitem ikkini warsana tuhu carta li carala. Tu garaka tama xaagideli bulina dhaxala préfet kerik faytatan socolti Fozi kuwaxatka kanuku tokki fan akkinni kaadu haystenime. Rasidi aguku calam dhaagu okkinni elle tabennamoy Falastin waktihan dhaagu kinni. Falastinin tuhu Xamas ke Fataxa talataha Shena Benjing destata magaalala agat ken kitinanih wagitaxtanimi sitenge firma akkinni arxateni. Tamah Shinaha tugaxatiki baad ayyunti Falastin salam gersit cukula kaxaban innaha kadda seexu okkinni dhayusehtanimiye. Xamas ke Fatax fana tunnah namal fike manxin liggidi haddata tunnah Xamas getetan madcaha doorho diggoysaka toolcod kaadu kadda gexlu udur abenihiye. Tusa kaadu Xamas Gaza ati berehtenihi tukke takke fanala Fataxa tugaxatiki dubuku Cisjordanie heddah dhiniso kinna baka sugte. Tawaya namedda fanaleke sintinge tugaxatiki agatin kitinanih waadulu macar diggosanim hitamakini namedda fanal kaadu tawaya tekkehi tinge firmah tugaxatiki Shinaka arxi Benjik magaal tekkem kinnim warsanama. Nepal rasul tunnah tabanke baxari akke hamar akkinni rabtem kinni warsana tuhu carana tunnah kaadu tayara cawalala garaka kinnihi tabanke baxari akke hamar rabe sita tunnah tabanke sagala kok sugenihi dubuku xaadise kinni kaadu ractem kinni warsanama. Tabanke baxari akke hamar tu tayara tarabehi tuh kel kaadu Nepal caral tekketan cawalala garaka kinnukuyu tama caran mirati waada tekketan cawalala tabanke baxar akke hamar rabe raxala inkinum kakaraace tuh pilotu xaadise kinnihi. Tamaha Katamandu li caraka gutetan tayara kinnukuyu tuh kaadu Katamandu Post fan kinni garaka sugtehi tu cawalalata elli warsaninala tabanke baxari akke hamar kinni darabtem kinni warsanam. Dhaawuk sinimo sinitamenik taade nekatatenim kursale gaddagiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.